ДогӀа салам-маршалла хуьлда. Тахана маьждигехь пхьуьйра ламаз дер ду. Дала мукъалахь, ният иштта ду. Тахана хьуьжарехь Къуръан калла а доккхуш Ӏамор ду. Тахана дӀайолийна хӀокху батт чохь хӀинца кхоалгӀа занятие ю, со хилаза вара хьалхара шиъ. ТӀаккха вайна ма-гарра, хьалхахь долу хьелаш иштта ду, Насурди хьан вогӀуш ву. Буьйса дика хуьлда, Насурди. Маршалла хила. Ӏаш ду. Могуш дахка, шу дуй могуш? ТӀаккха тахана ният хӀоьттина кхузахь ламаз дан, хьуьжарехь хила. Дала мукъалахь, хьаладаьккхал дех вайшин. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Амин, амин. Деллахь, аша къахьоьгу, бакъ ду иза. Аша дӀа ца хоьцура, Дала латтадойла шу. Шуна массарна Дала могушалла лойла. ТӀаккха иштта хазачу маьждиг чохь. Иштта хаза дой хьуна, тахана ю. Пятницехь нис ца делира, цӀахь ца хилла, цӀахь ца нисвелла. ХӀинца тахана дой хьуна, иштта диллина дара хӀара де. ТӀаккха ладугӀура аша дой хьуна. Амин. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду. Тхуна хаза меха дола хеташ хьал ду хӀара. Цхьаъ бен доцу маьждиг, иштта хаза йовха чохь, хаза ламаз дан Ӏамале меттиг, корта тоха, суждане ваха. ТӀаккха хьагуллуш ду-кх тхо дон. Машалла. Иштта кӀентий хьабаьхкина. ТӀаккха вай Ӏамал-Ӏибадат деш хьийта вайца. Аша ладогӀар. Хьабаьхкина хаза дон. Ӏамал-Ӏибадат дер ду вай. Машалла. Ассаламу Ӏалайкум. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ, Аллахь. Я АллахӀ, дуьне, эхарт декъала де тхан доьрза меттиг Фирдовсалсмана е хьайн сий. Амин, я АллахӀ. Я АллахӀ, Фирдовсалсмана хьо гур волчарах де. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. آمين يا الله. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Марат, Шамсудин, ва Ӏалайкум ассалам. Марша вогӀийла, шу тӀаьхье Дала беркате йойла. Шу кхоалгӀа ю ма цунах занятеш сан хьалхара ю. Шу кхоалгӀа йолчу тера ду. ТӀаккха вай Дала мукъалахь чугӀур ду вай. Вай хьехархо вайга хьоьжуш ву-кх. Чохь даккхал дагӀма, Шамсудин. Дуьлал, дуьлал, шу хьалха девр, дуьлал. Дера ду-кх, дера ду-кх, хьалха дахал шайн дагӀмаш. ХӀа? ТӀаккха хӀинца вай гойшина шорта адам ду. Мел ду-кх, я хӀора шаберш чу буй. Хьан валал тӀехь салам дӀалол оцаьрга. ХӀа, хӀара вай хьалхара класс. Ученикаш тӀекхеттий вайн кӀентий? Шу массеран буьйсаниг хилла, салам-маршалла хила. Чу даккха пурба делина аша тхуна? ИбрахӀим, массеран буьйсаниг хила шу, буьйсаниг хила. Хьан волу хьуна мел кхетар ву? Аслан, Дела реза хуьлда, массо а марша могуш, охьаховшал. Дала тӀаьхье беркате йойла, вай ладугӀур ду-кх Дала мукъалахь. Аллаху акбар. ТӀаккха шуна ма-гарра ду хьелаш. ТӀаккха Дала мукъалахь. ХӀара сан хьалхара де а ду, беркате де а ду, Дала мукъалахь, Асхьаб, Дела реза хуьлда хьуна, Абу-Бакар, хьалавахьара вай. Иштта вай доьшур ду-кх вайна схьаделларг. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьавла ва ла къуввата илла биллахил алиййил азим. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай Фатихьат нийса доьшур ду, нийса деша Ӏамор ду аьлла, болх беш дара, Аслан, Мухьаммад. Вай Фатихьат вай нийса доьшуш дацахь, вай деш долуш долу ламаз къобал ца хиларна кхерам бу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг, ламаз бисмилла а доцуш, ламаз бисмилла гӀалаш доцуш, деш долу ламаз къобал хир дац, пайхамар дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай ламаз бисмилла, вай кху тӀехь, вай бан мел ло, вай хӀинца ма кхоччу кху тӀехь вай болх бина, хӀара вай нис ца дахь, вай ламазаш деш, вай дӀадахча пайда хир бац, вай къобал ца хилахь, хӀунда аьлча вай дайша ма-аллара, ял йоцуш долу ялхой хила хир ду-кх вай тхайна. И ца хилийта, вай ницкъ ма кхаччара, бисмилла Ӏамор ду вай, цул тӀаьхьа вай кхидӀа Къуръан доьшуш, Къуръанца болх беш дӀагӀур ду вай. Амма бисмилла, Фатихьат маьӀна. Салман, сабиан. Юстик. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. Фатихьат маьӀна вайна хиъча, сайх лаьцна ду ас. МаьӀна а хууш, ахь бисмилла доьшучу хенахь, хьан Далла тӀе ойла яхар гӀоле хуьлу хьуна мелла а. ХӀунда аьлча ахь дуьйцуш дерг хӀун ду а хууш. Масала, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин», ахь ламаз деш волуш. Ахь «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» аьлча, хьан ойла сиха ма ю массо а хӀуманал а. Оцу ойлано сразу дагадоуьйту хьуна, хастам бу Аллахьан Ӏаламаш кхолла а кхоьллина кхобуш волу аьлла вай Ӏамош ду кху. И маьӀна хьуна дагадогӀу, и дага ма деънехь, хьан Делаца йолуш йолу хьан ойла тало, уже ахь доьшуш лаьтташ. Иштта вай доьшуш дерг хӀун ду хууш хилча, ойла алсамо тӀе ма йоьду вай, цундела ламаз тӀехь коьрта дерг хӀун ду, Далла тӀе ойла ян, хӀунда аьлча Далла деш ду вай деш долу Ӏибадат, Ӏамал, ша дерриге. Ламаз къаьстина, и ламаз, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, ламаз къобал хилахь, кхин йолуш йолу Ӏамал къобал хир ю, и ламаз къобал ца хилахь, кхин йолуш йолу Ӏамал къобал ца хир кхерам бу аьлла. Цундела иза ламаз тӀехь ледарлош яра, иза мегар дац. ХӀокху тӀехь маьӀна вай «Бисмиллахир-рахманир-рахим» бохуш вай дӀаяздина долуш долу дош, дуьнен чохь массарех къинхетам беш, къематдийнахь бусалба нахах бен къинхетам бийр боцуш волу АллахӀан цӀарца дӀадоладо ас. Вай олуш долу «Бисмиллахир-рахманир-рахим» бохуш долу дашан маьӀна ду иза. Цул тӀаьхьа «Алхьамдулиллахи роббил Ӏаламин». Берриге а хастам Ӏаламаш кхобуш, кхиош волчу АллахӀан бу. Массо а халкъо, Ӏаламо беш болуш болу хастам, массо а хӀумано беш болу хастам АллахӀан бу. Цул тӀаьхьа «Ар-Рахманир-Рахим» бохуш дерг вай лакхахь ма-аллара, дуьнен чохь массерах къинхетам беш, дуьнен чохь массерах къинхетам беш бохург ду, керста нах цхьа а къаста а ца веш, Дала рицкъ луш ду-кх, даьхни луш ду, могушалла луш ю, дерриг хӀума луш ду-кх АллахӀа, и ду-кх АллахӀан къинхетам бу-кх иза. Амма кхана долуш къематдийнахь бусалба нахах бен къинхетам бийр болуш вац АллахӀ Дела. «Малики йовмиддин», къематдийнан паччахь волу. Массо а хӀуманна а паччахь хилар билгалдолу къематдийнан паччахь, хӀунда аьлча къематде ду-кх вайн тӀекхача дезаш. Цо билгалдоккху вайна иза. Цул тӀаьхьа: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Я АллахӀ, везан Дела, хьуна цхьанна Ӏибадат до оха, ийяка наъбуду, хьуна цхьанна Ӏибадат до оха, хьо воцчунна Ӏибадат деш дац тхо. «Ва ийяка настаӀин», хьоьгара цхьаьнгара бен гӀо лохуш дац тхо, доьхучу хенахь хьоьгара бен оха а ца доьху. Цул тӀаьхьа: «Ихдинас-сиратал мустакъим», я АллахӀ, везан Дела, нийса болуш болчу новкъа тӀе нисде ахь тхо. Цул тӀаьхьа и хӀун некъ бу, и Деле доьхуш ву-кх: «Сиратал лазина анӀамта Ӏалайхим, гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим ва ладдаллин. Амин». Ахь шайна дика дина болуш болчу нехан некъа тӀе нисде ахь, ниӀмат делла болуш болчу нехан некъа тӀе нисде ахь тхо. Хьо шайна оьгӀаз ваханчеран а, ахьа нийса новкъа дӀатилайна болуш болу, ахьа нийса новкъа шайна нийса некъ ца гойтуш, нийса новкъа хьулбина болуш болчу нехан новкъа а ца нисдеш, нийса ахь шайна ниӀмат делла, хьайна муьтӀахь хила болуш болчу лайшна новкъа тӀе нисде ахь тхо боху маьӀна ду иза. Амин олу цул тӀаьхьа, везан Дела, жоп ло амин. Аллаху акбар. Иштта вай Ӏамарш дика хилла тахана, хьайий цхьа кийча вай те, Ӏийса? Мурат, хьан красный диплом ду, ахьа дӀайийцал. Дуьнен чохь массерах къинхетам беш волу. Къематдийнахь бусалба нахах бен. Кхечу ма дуй. Соц боху ду, «Ва лам якун лаху куфуван ахьад». Бисмиллахир-рахманир-рахим. Къул аӀузу би раббил фалакъ. Уьш кхоъ вовшех хададо, вовшех хотта ца гӀурту. И хьал мегаш ду. ШозлагӀниг, сурат бисмилла вовшех хотта. Сурат, Ӏийсас дика элира, саца мегаш дац, хӀара шиъ вовшех хотта мегаш ду. ХӀинца: «Ва лам якун лаху куфуван ахьад». Бисмиллахир-рахманир-рахим. Къул аӀузу би раббил фалакъ. И шиъ хотта мегаш ду. Цхьана аят дешна, оцу бисмилла дӀахӀотта дезаш ду, дуй, аьлла, со иштта хета хьан бохучу. Ду. Хьайла ахь дуьххьарчохь ма-аллара, саца йиш йолуш ву, хотта а ца бохуш. Хьо нагахь санна, хьо Къуръан дӀадоьшуш, хьо хӀитта лууш ву-кх уьш вовшийн. Хотта лууш валахь, тӀаккха муха хотта мегаш ду? Сурат чекхдаьлча саца а сецна, бисмилла, сурат вовшийн хотта йиш йолуш ву. Хьажал, цул тӀаьхьа кхозлагӀниг язйо вай. Хетар дац ду, наха. Кхоъ вовшийн хоттар. Бисмилла. Шо метод лело йиш йолуш ву. Оцу кхаанна. Ца мегаш дерг хӀун ду? Сурат бисмилла хоттар. ХӀара вай уже ца мегаш дерг ду. ХӀара ду. Сурат бисмилла хоттар. ХӀокху бисмилла тӀехь важа сурат дӀадолуш, саца, и ца мегар. Масала, «Ва лам якун лаху куфуван ахьадун, бисмиллахир-рахманир-рахим». А саца а сецна, тӀаккха важа сурат дӀадолуш, и мегаш дац. Хьо хуттуш валахь, кхоъ хуттур ду ахь, или сурат чекхдаьлча саца а сецна, бисмилла, сурат хуттур ду ахь, или кхоъ вовшех хадор ду ахь. Правильно, юкъашта. Къираат Хьамза. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. الذين. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله. رب العالمين. رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد. إياك نعبد. وإياك نستعين. وإياك نستعين. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط. المستقيم. مستقيم. صراط الذين. صراط الذين. أنعمت عليهم. أنعمت عليهم. غير المغضوب. غير المغضوب. عليهم ولا الضالين. عليهم ولا ولا الضالين، ضالين، ضالين. ХӀала хьабаккха беза мо сразу. Аьлча нийса ду цигахь яра. Лазина. Лазина. Ла. Ла. Иза дуьйцур ду вай, том занятие дӀайоьдуш шуьга. Я аьлча дала, аьлча дала, ла аьлча дала. Со хаттана тӀе ца хуьлу. Дош долу ткъа буква том ду. Хьуруфул истиъла вай хьалха дийцина дош долу таммай ала дезаш долу букваш, мовсу со чу вала хьехина дош долу буква ду иза. Цу тӀехь а ю, иза том ала дезаш ду, сирота, сирота. Ай, тӀо том аьлча, ла ду, ла лацар дезаш ву. Иза ма аллара, ала деза, ала гӀерташ ву цунна, цунна. И муха ала хаьий хьуна, хила ма деза, и зар межзубный хьаьрчхьана, дукха локху и закон хила ма деза. Дела. صراط الذين, الذين. Муха ала? Межзубный аьлча ала. صراط الذين. ХӀунда ца ала? Массо а пайхамаршна ма гӀуртахь уьш ваийтина волуш волу Делан элча ву иза. Шен доьзал, шен цӀийнан охӀла, шен асхьабаш ца боьхуш, шен уммат боьхуш, даиман а шен уммат боьхуш, Деле вилхина ву иза, цундела вайна вовза а веза вайн, цуьнан дерриге дахар хаа а деза вайн, ткъа тӀаккха дерриг дахар вайн дагахь ца латтахь, цу юккъера ницкъ кхочуш бахьанехь, жим-жима хьаэцна, дагахь латто хьаэцна. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дуьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тайпа, цуьнан цӀий, цуьнан мича цӀийнах ву, иза дуьйцур ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дех хьадалар, цу юккъера хьа а яьккхина, иштта хьадалар ду вай иза. Вай пайхамар мила ву аьлла хаьттича, иза Мухьаммад ву, Къасиман да, Ӏаьрбой хӀун хилла, кхойкхучу хенахь, хьенех да олий кхойкхуш хилла цара, цуьнан кӀентан цӀарах. Масала, Мухьаммадан да олий кхойкхуш хилла цара. КӀентан цӀе а йоккхий, хӀай цуьнан да олий кхойкхуш хилла цара, кхойкхучу хенахь. Цундела аьлла, Делан элчан кӀентан цӀе хилла Къасим. Цундела Къасиман да волу аьлла хьадалийна жайназин волчу. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллахь кӀант, Делан элчан да Ӏабдуллахь ву. Иза кхузахь билгалдолу, цуьнан да Ӏабдуллахь, цуьнан ден цӀе Ӏабдуллахь хилла. Цул тӀаьхьа Ӏабдул-МутӀалиб кӀентан кӀант волу, цуьнан ден да Ӏабдул-МутӀалиб. ХӀашими волу, ХӀашими тайпана волу, Ӏабдул-Манаф тайпанера. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, и шен и цепочка ИсмаӀил пайхамарна тӀе ша, шен